Halleluuja, selleks korraks jälle möödas. Jeesus on risti löödud, surnud, maha maetud, alla läinud surmavalda, üles tõusnud 3. päeval ja kõik see, mis kordub igal kevadel. Jeshua sünnib meil uuesti siis jõulude ajal, siis me jälle lööme ta järgmisel kevadel risti. Ja kui nad surnud ei ole, siis nad naelutavad Jeesukest igavesti. Riimi läks. Selle usu asjaga, pühaduste ja pühakute asjaga ei ole kõik nii ühene nagu võiks arvata. Jumal on üks, olenemata sellest, millise religiooni liigi, sordi või tõuga meil tegemist on, kas ta on siis kristlus, budismi erinevad arud või islamiusk, et Jumal on üks. Asjad ei ole selle koha peal ühesed, kus mängu tulevad inimesed. Meil seoses Jeesusega kõige rohkem tühistatud, kahtlustatud, maha tehtud ja hooraks tembeldatud on Maarja Magdalena. See on kõigi aegade kõige enam pärast surma maasse taotud naine. Ta on patuste naiste lipulaev, olemata üldse patune, nagu väga paljud tühistatud ja maasse taotud naised. Maarja Magdalena, meie enda piiskop Urmas Viilma sõnul, oli apostlite apostel, sama kategooria väehing ja valgus nagu Johannes, kelle ilmutuse raamatut, kelle evangeeliumi praegu me ajame päevast päeva näpuga ridahaaval järge, sellepärast, et kõik, mis seal kirjas on, teostub järjest. Ups. Niisiis apostlite apostel, pühakute pühak Maarja Magdalena pigem oli Jeesuse peegel, armastatu. Kui olete lugenud Browni Da Vinci koodi või näinud filmi peaosas Audrey Tautuga, siis olete tuttavad ka selle teooriaga, et nendel oli tütre vereliini inimesi elab praegu meie planeedil 100. Nii et Jeesus elab ka lihalikult päris kõiki vägevate geenide, uhke DNA esindajaid risti lüüa ei saa. Teine, keda on nüüd samuti posthuumselt ehk pärast surma massiivselt ümber hinnatud, tagaselja maha tehtud ja pühaku asemel nimetatud orjapidajaks, inimkaubanduse lipulaevaks, siis lihtsalt vargaks ja variseriks on ema Teresa. Sellepärast meie tänase õppematerjali pealkiri ongi ema või isa Teresa. On viimastel aastatel ilmunud massiliselt uurimusi, dokfilme, traktaate, YouTube'i postitusi, nagu näete ka siin seina peal on näha, Õhtuleht võttis ka teemaks tõsiasja, et asjad ei ole ühesed. Ja nii nagu selgub, et planeeti katvad püramiidid ei ole mingisugused hauakambrid, need on eelmiste tsivilisatsioonide jõujaamad, maamärgid kosmosest maandumiseks. Samamoodi Vatikani all on terve tohutu linn, samamoodi Antarktises, nii-öelda kadunud planeedil tegelikult elavad
nii-öelda Illuminaadit eesotsas Rockefellerite ja teiste chosen one'idega, nii et mitte miski, mida on meile varem õpetatud, mitte ükski teooria, mida me oleme pähe õppinud ustavalt koolis, ei ole olnud tõde, on olnud ajupesu. Maarja Magdalena raamatu autor John Bogomil on Balkani maades asuva Katari kloostri ehk siis Püha Graali vennaskonna juht. Loodan selle suvega Püha Graali sellise paksu eesti keelde tõlkida. Ligi 2/3 on juba tõlgitud, nii et mu plaanil on jumet. Ja John Bogomili raamat Maarja Magdalenast siis nüüd kas toetab või ütleb häbi isa Teresale. Teile, daamid ja härrad, printisin materjalist esimese osa. Esimene osa on meil see klassika liiklusmärkide taastamine, ehk siis pane kirjavahemärgid kokku lahkud. Teine osa on Cesar Krajewski tekst, kus on kirjas meie suure rahupreemia laureaadi kohta käiv tekst, milles on 17 punkti selle kohta, et ta oli mees, et ta oli variser ja et meie komme heategijaid, niisugusi heldeid jagajaid, nagu Florence Nightingale ehk siis medõdede, halastajaõdede esiema, nimetada neid ema Teresadeks, et see on tibakene viltu läinud. Ja siis neile teie kolleegidele, kes järgmise poole tööst teevad, tulevad ka küsimused, kes on tegelikult pühakud, milliseid pühakuid sina tead ja austad, millistele pühakutele pühendatud pühasid tead ja pead. Jaanipäev on Püha Johannes ju. Nüüd ülehomme on meil Jüripäev, see on Püha Jüri päev. Ja nad on enamasti kõik selles mõttes õnnetult lõpetanud, need pühakud, et päris sujuvalt nende lahkumine maisest kehast ei ole just õnnestunud. Ja siis on mul 7. küsimus ka edasi jõudnud teile. Kas sinust võiks saada pühak? Me läbime oma toreda liiklusmärkide ralli ja siis sina oled nii kena ja vabale pinnale siia kirjutad, mida sa arvad praeguse ajastu tühistamiste maaniast. Ema Teresa maha, Maarja Magdalena maha, Max maha, Mask maha, tuli mulle kohe meelde, siis Juhan Smuul maha, kõik on pahad. Minu isiklik seisukoht on see, et varemetele paradiisi ei rajata. Pigem austada seda, mis on loodud, seda, kes on loonud. Iga ühiskonnakorra muutumise, iga tsivilisatsiooni transformeerumise järel alustada nullist varemetelt hukkamõistu ja põlguse pealt kaugele ei vii. Aga inimkond ei olegi aastatuhandete jooksul õppinud mitte midagi. Niisiis, liiklusmärgid tulevad siit. Andke mulle andeks, kui olen ema Teresa suhtes ebaõiglane kokku. Ning usun, mõttekriips, kas või üks sõna, pooliti mõttekriips. Nüüd sai see vahele pistetud kiil
mõttekriipsude embusesse ning usun kas või pooliti. Vandenõuteooriaid, kõik 3 sõna kokku. See on termin, need vandenõuteooriad. Küll on neid veeretatud Edgar Savisaare suunas. Lennart Meri on oma pommid saanud, nii et vandenõuteooriad on üks eestlase armastatud sõna. Vandenõuteooriaid, millest 21. punkt. Ja punkt meil käibki ainult järgarvu järel, teate küll, 21. sajandi aegruum, üks sõna. Aegruum, see on siis koht siin, aeg praegu, kusjuures see aegruum on üks võrratu nähtus, sest ta kogu aeg läheb edasi. Seda hetke aegruumis nüüd juba ei ole, ta oli ära. Nii põnev. Aegruum pakatab niisama üks sõna, kui oleks lahus, siis see tähendaks väljendit, miks sa haigutad, niisama, siis on lahus. Aga niisama meie tähenduses on kokku, niisama kiiresti, kui see on ilma komata, võrdleb kui superstaarid, üks sõna, staaride liik, superstaarid tõusevad ja kiirsära, üks sõna. Autor, kes äsja vabandas võimaliku isa Theresa ees, kui ta ebaõiglane on, tekitas uue sõna, kiirsära. See on nagu kiirtoit, kiirkeet ja kiirnuudlid, nii et üks sõna. Kiirsära järel kustuvad ära, tühistatakse iga päev keegi. Kusjuures üks sõna, poolitusmärk, rea lõpus. Kusjuures homseks ununeb seegi, sest uuemad superstaarid, üks sõna ja troonilt tõugatud, üks sõna. Troonilt tõugatu on siis kes? Troonilt tõugatu on see, kes sai nüplit. Ja üks sõna on ka siis, kui meil on jutuks omadussõna. Missugused kuningad? Troonilt tõugatud kuningad. Igal juhul on nad üks sõna. Tulvavad uudistevoos, uudistevoog, üks sõna, stream. Ja lahku ei saa ta olla samal põhjusel nagu mannapuder, ehk siis vooliik, pudruliik. Lahku kirjutatuna ta jääb sellele esimesele sõnale kuuluma, aga ta ei kuulu. Puder ei kuulu mannale ja voog ei kuulu uudistele. Uudistevoos peale. Emake oli hoopis mees, inimkaubitseja, üks sõna, sadist ja varas. Upsi teisi. Mine võta kinni, millisel puhul on käsil tühistamine ja millal maskide langemise ajastu, tõde on reeglina subjektiivne, nii et jääbki teadmata, kumb just ruulib. Selle eti ees koma ei ole, sellepärast, et nii ees juba on. Ühel sõnade kombol on reeglina üks koma, nii et 2025. punkt. Aastal oleme lausa ohtlikult harjunud psühhopatoloogiliste, üks sõna, tagurpidi pööramistega, kõik 3 sõna kokku. Tagurpidi on üks sõna ja tagurpidi pööramine on ka üks sõna. See tagurpidi pööramine on väga omane bipolaarsetele, nartsissistlikele ja lihtsalt psühhopaadi kalduvustega inimestele, kes veenavadki sind ka, et kõik see, mida sina arvad, see ei vasta tõele, et kõik on hoopis teistmoodi. Kõik on tagurpidi.
ja nad veenavad su oma hurmava meelehaigusega nii ära, et sa mõnda aega usudki, et asi on tagurpidi. Terve inimkond usub. Siis, kui Donald Trump sai taas presidendiks koos oma kummastavate paugatustega, siis me esimestel nädalatel ju olime ka pidevalt hämmingus, ehmunud ja hirmunud, mida ta täna jälle ütles. Juba pakkisime asju, et ei tea miks, ei tea kuhu kolida. Nüüd õnneks me oleme vaktsineeritud juba. Seda japajapat on nii palju tulnud, et me ei võta enam seda tagurpidi pööratud paukumist tõsiselt. Mis ei ole ka hea, sest ühel hetkel selgub, et oleks vist pidanud võtma. Nii siis uueks normaalsuseks väänanud. Ma jäin nüüd siit, üks lõike vahele, tagurpidi pööramistega, koolon. Koolon on kirjavahemärk, millele järgneb selgitus. Pandeemiliselt nartsissistlik, kirjapilt selline just, ei ole nartsisslik ega nartsistlik, vaid on täpselt niimoodi pikk paljude silpidega sõna, ilus lill, rõve, isiksuse häire. Igal 25. Õnneks meid on täna siin 21, nii et meie hulgas puudub nartsissist koos kõigi silpidega. Nartsissistlik maailm on uueks normaalsuseks väänanud patoloogilise ajuudu üks sõna, et ei oleks patoloogiline aju, vaid ajuudu. Brain fog, see ongi see sinu lakkamatu tsentrifuugimine jamas, juras, pullikakas nii kaua, kuni sa hakkad uskuma, aga äkki tõesti. Ajuudu, sest see on siin loetelu, gaslightingu, see on siis pidev ründamine valeväidetega, selle kohta eestikeelset sõna ei ole. Nii et on ilusti kursiivis, ingliskeelne sõna ja laimukampaaniad, üks sõna, smear campaign. Neid on meie eeter lakkamatult täis. Olenevalt sellest, kumbat poolt rohkem usud, siis sa saad teada, missugune koletis on Elon Musk või siis saad teada, kui õudne tegelane on Vürst Zelenski. Nii et laimukampaaniatest õhk on tiine kevadel ka. Huvitav, kes sealt sünnib küll. Kuna nunn, kelle nime järgi kutsutakse sageli kõiki heategijaid, üks sõna, siin lõppes põimlause kiil ära, sellest siis tagumine koma, on juba mõne aja eest Jumala juurde lahkunud, ei saada iseenese eest seista. Iseenese võib olla nii kokku kui lahku, kuidas soovid. Siis kas iseenese eest või iseenese eest. Mõlemat moodi võib, õnneks. 20. sajandi 20. punkt saime järjekarvu. Superstaar, ikka üks sõna, oli üks millenniumi aastatuhat ehk millennium on 2 N-i ja 1 I-ga ja 1 E-ga. Kõik, ühesõnaga N-isid on 2. Me õppisime selle sõna kirjutamist usinasti siis, kui millennium vahetus. Saabus aasta 2000, siin ruumis viibijatest ainult mina olin siis sündinud. Ja siis oli kõige sagedasem kirjapildi valesti sooritus millennium. Ei ole, 2 N-iga on. Millenniumi tuntumaid naisi, meie aja Florence Nightingale. Tema tehtud heateod, üks sõna ja imed on kahtluse alla seatud või siis tänaseks teaduslikult tõestatud ning auditi läbinud. Audit on raamatupidamise kontrollimine, sellega on iga
ettevõtja alates FIE-st, füüsilisest isikust ettevõtjast kuni Eesti riigini on väga tuttav, ehk siis raamatupidamist kontrollitakse nii üksikisiku tasandil kui Riigikontrolli karmid käed väänavad käsa selja taha meie armastatud nii ja naa riigil ka. Ja ema Theresa asjad läbisid auditi, pilt oli õudne. Eluajal, see on üks sõna, loomulikult oli legendaarne isiksus vaidlustamatu ja kontrollimatu. Üldsus ei huvitunud, miks ema mõttekriips või isa mõttekriips, ehk siis istutasime lause keskele küsimuse ema või isa. Miks ema mõttekriips või isa mõttekriips Theresa varjupaikades, varjupaik üks sõna, shelter. Varjupaikades antakse surevatele lastele ainult aspiriini ja ebatavaliselt üks sõna, palju, kasutatakse hüpodermilisi nõelu. See on keskaegne ravimeetod. Indiaanlastel on ka teooria, et kui sul pea valutab, siis tekita kuskile teine valu, mis on tugevam kui peavalu, siis läheb tähelepanu peavalu pealt ära. Hüpodermilised nõelad mõnel juhul on abiks, aga pidev surijate torkimine, abita jätmine ja sisuliselt vangis hoidmine, et peade arv oleks suur, seda saaks näidata selle nimel, et saada rohkem annetusi. See on väga kahtlane. 1910. aastal Makedoonias. Seda sõna me teame põhiliselt Eurovisiooni kaudu, vaevalt eriti paljud teist seal käinud on. Serbo-horvaadi värk. Makedoonias Skopje linnas sündinud Agnese Pojatsiu sai 18-aastaselt, paneme sinna vahele sidekriipsu, siis on 18-aastane. Katoliku kloostri nunnaks, tal jäi naise elu elamata. Ütleme nii, et kui ta oli tõesti mees, nagu väidetakse, siis ei olnud sellest suurt lugu. Ja poiss, kes teisi nunnasid, või sees, sorry. Ning järgnes Jumala kutsele 1950. aastal Indiasse. Jeesusega analoogselt tosina ehk 12 jüngriga, sinna ta siis Balkanilt läks, asutati Kolkata ehk Kalkuta, kusjuures ka Kolkata tee Getsemani mäele, seegi on väga sarnase kohanime kandja. Vaat kus lugu. Kolkata ehk Kalkuta ordu, millel on 758 varjupaika 139 riigis. 1979. järgarv aastal sai nunn Nobeli rahupreemia, preemia liik, üks sõna. See on just seesama preemia liik, mida januneb Donald Trump, mille nimel ta on sipelnud Vene ja Ukraina vennatapussõja vahel ja on sellest loobumas. Siplemisest vähemalt, kas ka preemiast, saame näha. Nobeli rahupreemia, mida ihaldab praegu kirglikult ka D. Trump. Sellepärast kirjutasin initsiaaliga, et meelde tuletada, samal ajal kui kõik teised lühendid on meil ilma punktideta, nimetäht, initsiaal on punktiga, nii et D järel läheb punkt. D. Trump.
aastal 1997 sai heategija üks sõna elavaks pühakuks. Seda ei juhtu eriti tihti, et elus olev inimene kuulutatakse pühakuks. Ema või isa Theresal niimoodi läks. Soovides tema vastaseid üks sõna, missugune tema vastane kokku. Süüdistusi ja kahtlustusi tagasi lükata ei ole seegi sugugi keeruline. Ebaadekvaatne üks sõna, arstiabi kokku ning patsientide julm isolatsioon, et mitte öelda vangistamine. No kuulge, tegemist on olnud HIV-kandjate. Sinna vahele läheb sidekriips ehk siis HIV, inimese immuunpuudulikkuse viirus. HIV-kandjate ja leeprahaigetega üks sõna. Pidalitõbine, leeprahaige. Nendest on kirjutanud Vatku Tõbila raamatus Aadu Hind, nii et Eestis leepra oli päris karmilt sees. HIV-kandjate ja leeprahaigetega ehk siis peabki isoleerima, väga lihtne õigustada. Sadistlikus kannatuste kanoniseerimises süüdistate. Memmeke haris noori ka Kristuse jälgedes. On õigustus. Kanoniseerimine, see tähendab seda, et sellest tehakse seaduspära. Teisele valu tekitamine on väga bänger sooritus, sest Jeesus kannatas ka. Kannatad sina ka ära, nõelad küünte all. Miljonite omastamine on eriti hõlpsasti põhjendatav. Tuleb selgitus. Ta andis kindlasti kõik kirikule edasi. Slava Ukraini on meil jutumärkides, sest see on organisatsiooni nimi. Skandaal oli suur, kui selgus, et Riigikokku valitud tütarlapse juhitud heategevusorganisatsioon rajas keelküünte salonge ja muud taolist toredat. Ja seegi ei ole veel kõik ka ühe Eesti noorhärra. Isiklike ostude alla läks 300 000. Slava Ukraini ja mitmete teiste rahakogumisäri, see on üks väga tore businessplaan, pikk ja inetu liitsõna, hämar praktika, las jääb. Inimkaubandus, üks sõna, kaubanduse liik. Inimkaubandus, mis te nüüd, ikka neiukeste kooli ja tööle saatmine võõrsile. Väga lihtne on öelda, et nad ei läinud prostituutideks, nad läksid üliõpilasteks. Ja. Londoni hindu, see on üks lõbus sõna, see hindu, sest üldiselt on India inimene, hindu. Aga kui me ütleme ta nüüd kolmandas vältes hindu, hindu, siis taaskord tuleb tunnistada meie mitmes tähenduslike sõnade üha täiustuvas voos. Tere tulemast Eestisse. Õppige kindlasti eesti keelt. Londoni hindu doktor Arup Chatterjee, doktor väikese tähega ilma punktita, on aastakümnete pikkuse, kõik 3 sõna kokku, aastakümned, üks sõna, ja aastakümnete pikkune, üks sõna nagu meetri pikkune, aasta pikkune, ikka üks sõna. Vaatluse ja uurimise tulemusel loonud teose kannatuse kultus. Jutumärkide sees, raamatu nimi ju. Kannatuse kultus ja algab tsitaat. Iga essee ja kirjandi ülisoovitatav koostisosa. Jutumärgid eesti keeles algavad alt. Jutumärgid algavad rea alguses. Ma isiklikult arvan,
et ta tegi rohkem kahju kui kasu. Võrdleva kui ette koma ei käi. Tegi rohkem kahju kui kasu, koma, jutumärgid kinni. Otsese kõne sisse on pistetud saatelause. Ja see läheb siis niimoodi, ütleb Chatterjee, koma, kes avaldas 2003. ilus järgarv aastal raamatupikkuse. Siis samamoodi aastapikkune, meetripikkune, raamatupikkune, ikka üks sõna. Kriitika ema Theresa kohta pealkirjaga Ema Theresa lõplik otsus. Siin on keset raamatu pealkirja koolon ja edasi läheb pärast koolonit suure tähega lõplik otsus, sellepärast, et see on ingliskeelne raamat ja sealse kultuuriruumi tava, et raamatu pealkiri jätkub keskelt suure algustähega, ei kuulu muutmisele, nii nagu nendel seal Albioni saarel on, nii on. Ja jätkub otsene kõne, ehk siis pärast saatelauset ja ühtesid jutumärke, nüüd algavad uuesti jutumärgid. Ta oli väga julm selles, koma, kuidas ta oma varjupaigas, üks sõna, inimesi surijatena kohtles. Ta jutlustas väga negatiivset. Loetelu tingib järgmise koma, väga keskaegset. Keskaeg on meil Eestis peetud ülijulmaks perioodiks. Pime keskaeg, Bernt Notke, apteeker Melchior. Nii et kujutate ise ette siis, et pühak ema või isa Theresa tõi tagasi apteeker Melchiori aegse mentaliteedi. Hämar ideoloogia seal keskajal. Nii, siis hämarat ideoloogiat. Ema Theresa tänaseks laiali pudeneva võib olla nii kokku kui lahku. Ülemaailmse, loomulikult koos, heategevusorganisatsioon, organisatsiooni liik, hirmus pikk sõna, seesuguseid UNESCO tiivaaluseid organisatsioone on palju, aga nad jäävad järjest rahatumaks paraku. Nüüd on meil siin tegemist ingliskeelse asutuse nimega Missionaries of Charity. See põhimõtteliselt peaks olema kursiivis, aga kuna ta on asutus, siis ma ei lükanud teda külili. Esindaja on mõistagi keeldunud seda lugu kommenteerimast. Ema Theresa tava rängalt haigeid usku pöörata ja surijaid ristida kuulub valdkonda. Valdkond, loomulikult üks sõna, mida ees koma, mida meie siin ei saa kommenteerida, põhjus lihtne. Ei ole näinud ega kogenud ja ning ega või nende ette koma ei käi. Mõistagi on intrigeeriv eties enam-vähem alati koma Christopher Hitchens, koma, kes tegi 1990. lõpus uuest pühakust dokumentaalfilmi, filmiliik Põrgu ingel, Hell's Angel. Ja tagumise koma põhjus on põimlause kiilu lõppemine. Nimetas teda kuulsaks valetavaks ja varastavaks Albaania kääbuseks. Veel uudishimu äratavam. Uudishimu on nagunii üks sõna ja uudishimu äratav on kõik kokku üks sõna rong. Me saame sellest keskvõrde.
uudishimu äratav, uudishimu äratavam ja ongi kole pikk sõna. On Hitchensi jätkuv ema Teresa kriitika raamatus Missionäri poos. See on avameelselt abielust, see on Kamasutrast pärit see missionäri poos, position, asend. See puudutab asetumist teki all, kõige tavalisemas asendis. Ja. Meie teiega unustame juba homme. Täna korraks šokeerinud väidete paketi. Väidete pakett võib olla nii kokku kui lahku. Väidete paketi eties, et mehena sündinud sell, dude, drilliti teadlikult humanitaarset, humanistlikku libarolli täitma. Tuleb tuttav ette. Selle liitlause keskel võib olla mis iganes kirjavahemärk, mina eelistan siia koolonit, võib olla ka ainult koma ja võib olla ka tore, turvaline mõttekriips. Tuleb tuttav ette, koolon näiteks, ka Kiievi vürstiriigi tänast artist presidenti kahtlustatakse ja imetletakse kauase karmi rolli äärmiselt professionaalse mängimise pärast. Jumal näeb kõike, kirjutab siin autor lõpulauseks, see siis läbi väga hõredate lillede ähvardab sadiste ja teisi ägedaid tegijaid karmaga. Jumal näeb kõike. Inimene ei pea oma käsi määrima kättemaksuga. Selleks on Jumal alati kodus. Jõudu kirjutamiseks ja meie enda otsustada on, kas me usume, et ema Teresa oli päriselt üks nunnu memmeke, kes kõiki armastas ja aitas, või ta oli üks karm tädi. Onu. Kohtumiseni!